أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Setelah kita membicarakan masalah ketauhidan dan makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hingga sampai kita kepada memahami bahwa memang satu, hanya Allah yang menolongi. Tidak ada orang lain yang bisa menolongi kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan akidah, keyakinan itu tidak boleh diubah atau dicampur-campur. Satu keyakinan, hanya Allah yang menolong, yang menjadikan, yang maadaakan dari tiada kepada ada, dari ada kepada tiada. Kedua, tidak ada satu makhluk pun yang membantu, yang menolongi akan Allah dalam menjadikan apapun. Mustahil Allah itu dibantu oleh apa-apa. Mustahil Allah itu dibantu oleh siapa-siapa. Adanya awan atau tiadanya awan, Allah kuasa menghujanakan. Adanya manusia atau tidak adanya manusia, Allah kuasa menjadikan makhluk. Nabi Adam adalah faktanya. Tanpa ada laki-laki, tanpa ada perempuan, kalau Allah hendak meolah, kada memerlukan siapa-siapa. Kada minta bantuan apa-apa, kada minta bantuan siapa-siapa. Dua. Nang ketiga, Allah Subhanahu wa Ta'ala lah yang menghendaki bahwa Dia menceritakan dirinya, memperjelas dan memperlihatkan kisah dirinya kepada makhluk-makhluknya. Dengan siapa? Dengan makhluk jua Dia menceritakan dirinya. Dia tetap mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Dia tetap tidak serupa dengan segala makhluk, di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, muka kada, belakang kada, dalam kada, luar kada. Dia tetap rahasia yang tidak bisa dibuka-buka. Dia tetap tidak ada yang mengetahui Dia kecuali Dia sendiri. Tetapi ceritanya nampak di mana? Di dalam makhluknya. Bukan Allah bertempat di dalam makhluk, mustahil. Bukan Allah menyatu dengan makhluk, mustahil. Kalau menyatu berarti Allah iya makhluk, makhluk iya Allah, mustahil. Atau belukup, bersembunyi di dalam makhluk, berarti Allah itu halus, sedangkan makhluk itu gonol karena sidin belukup. Gambaran yang memudahkan paham hanya sekedar contoh artis masuk TV. Bukanlah artis itu bertempat di dalam TV, mustahil. Kalaunya artis masuk TV, mun kada TV-nya hancur, artisnya nang luyuh. Mustahil pula artis iya TV, TV iya artis. Min ghairi ittihadin wala hulul. Tidak menyatu, tidak bertempat. Tetapi kita bisa lihat artis sedang baapa. Siaran langsung disiarkan oleh TV. Kita bisa melihat artis itu baapa. Kita bisa menonton artis itu baapa. Maka seperti itulah sekedar misal untuk memudahkan paham bahwa Allah itu ceritanya nampak di alam semesta. Kita tahu Allah itu bisa menyembuhkan kesilahu. Mana TV yang menyiarkan? Paman tukang urut. Kita tahu bahwasanya Allah kuasa mencabut angin. Di mana nampak kisahnya? Jelas kita melihat di tukang cabut. Maka mereka-mereka itulah seperti TV yang menyiarkan Allah Ta'ala. Maka apabila orang melihat TV tapi kada melihat napa nang disiarakan, berarti kada baguna beisi TV. Mbah TV hantang-hantang disetel kada. Maka banyak bisi TV. Menyasaki jalan nah pulang. Baik buang. Kada baguna jua. Barang siapa melihat alam tapi tidak melihat yang meolah alam, maka sesungguhnya alam telah menipu inya. Padahal alam jelas dan nyata menceritakan kisah orang yang meolah. Siapa dia? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham sudah kita. Manakala melihat lampu, kita telah memandang dengan pemahaman bahwa nang menyaraki, nang menyinari Masigit Raya ini bukanlah lampu. Kita sudah menganggap lampu itu kadada kesah. Maka lampu itu menceritakan bukan dirinya yang dia ceritakan, tapi ada seseorang yang dia ceritakan. Berarti kita sudah mengerti, lampu itu mengesahkan Allah Ta'ala lah yang menerangi Masjid Raya ini, bukan lampu bercerita dirinya yang menerangi Masjid Raya. Dulu kita bungul, dulu kita bodoh, dulu kita hidup dalam kepalsuan, kita menganggap lampulah yang menerangi. Itu semua palsu. Karena belajar makrifat dan belajar hakikat, kisah nyata yang sebenarnya yang kita cari selama ini apa? Ternyata bukan lampu yang menerangi, tetapi nang sebujur-bujurnya menerangi, sehakikinya nang menerangi, sehakikatnya nang menerangi adalah Allah. Di mana nampak caritranya? Di lampu itu sendiri. Kisah nyata pun telah kita pahami. Akhirnya tinggal kita memandang. Kita memandang. Kita memandang. Lampu ingat sama Allah. Karena di lampu ada kisah Allah. Lading kita tatakakan ke daging, di lading ada kisah Allah. Sudah paham tadi, bukan Tuhan belukup di lading, bukan Tuhan iya lading. Mustahil. Tapi nampak, jelas, nyata, paham. Ya kan? Sudah seberapa kali minggu sudah. Rasanya mun kada paham jua lagi ya, mudah-mudahan ai paham. Kalau melihat lading orang-orang yang sudah mulai memahami, mungkin dia akan berkata, "Allah." Melihat akan lampu menyala, Allah. Melihat kipas angin hidup, ada terasa hawa dingin, Allah. Semua sudah mengarah zikir kepada Allah. Walaupun zikir itu hanya terucap di dalam hati. Hatinya udah mengenal kisah yang sebenarnya. Dulu karena bungul, lalu tekesah nang palsu. Parasa inya, inya maanggap lading tu pang kadada kisah napa-napa lagi. Api tu pang kadada kisah napa-napa lagi. Dia pun belajar tauhid sedikit demi sedikit hingga dia memahami nang sabujurnya napa gerang, nang sahakikatnya napa gerang, nang sakanyataannya napa gerang. Akhirnya dia mulai paham, dia mulai mengerti. Nah, tinggal mungkin artinya penyempurnaan yang sederhana. Kita telah meyakini bahwasanya hanya Allah yang kawa mahangusakan kertas. Mustahil yang lain bisa kawa mahangusakan kertas. Dan kita telah memahami bahwasanya Hanya Allah, kadada nang kawa membantu, menulungi separo-separo, kada, hanya Allah nang mahangusakan kertas. Permasalahannya tinggal, kenapa kita memerlukan api untuk menyucul kertas? Jawaban yang benar, karena disuruh oleh Allah. Titik. Tidak ada tanggapan kita api bisa menyucul kertas. Tidak ada tanggapan kita api bisa menghanguskan kertas. Toh kenapa kita harus memilih api? Toh api kada kawa menghangusakan kertas jua. Memang api sudah nyata kada kawa menghangusakan kertas. Cuma kenapa kita memilih api? Karena kisah Allah becucucul di situ. Allah pun menyuruh bila bemasak api nang diambil. Amun handak bemasak, kuminting nang diandah. Apa? Panci, buati banyu, buati baras, andak ai kuminting. Tahi lancung sebuting. Hadangi mintu nah, masaklah. Kada mungkin. Allah memang kuasa, tapi Allah bercerita dirinya bukan di kuminting situ. Allah mengisahkan dirinya kawa memasak bukan di situ. Ambil api, maka nampak nyatalah kisah Allah. Dia meniup. Oh. Pakai napa? Bambu kah? Napa jurang, cocorong kah? Apa? Bahari dapur aja ya. Muring hidung. Banyala api, hadangi. Kita sudah belajar sifat 20. Allah boleh memasakakan, boleh kada. Jujur kada? Kita hadangi. Ternyata Allah mengabulkan. Kenapa kita kada bersyukur? Hadangi. Ini boleh masak, boleh kada. Ada ai urang nang kadang-kadang 5 jam dah memasak baras kada sing masakan. Iya kalo? 5 jam sampai leweh pancinya. Ya lah. Kenapa? Karena Allah kada handak memasakakan. Cuma Allah kada handak memasakakan, ditahani oleh Allah. Apa nang menahani? Allah. Kayapa kisahnya nampak? Ya jurang tu taliwati urang. Itu teh. Taandaki jalanan urang. Urang asik barabah, urang sabalah nah. Diandaki panci, pada kasih masakan, parut urang mahalangi. Misalnya, oh, kada jin itu jar nang menghalangi masaknya nasi. Emang memang kada jin. Siapa bilang jin yang menahani masak? Kita pun kada menganggap, jangankan jin, api pun kada memasakakan. Siapa bilang jin? Siapa bilang api? Enggak. Tapi cerita Allah nggak bisa dibuang-buang, nggak bisa dihapus-hapus. Imbah baalih pancinya, alih kompornya, ha, setengah jam masak. Kita tetap tidak menganggap apa-apa bisa berbuat apa-apa. Nah, ini ada akidahnya. Paham nggak? Jangan tersalah-salah, jangan jua terlalu salah. Nya terlalu salah ni lalu kena. Jangan takutan lawan jin, jar. Siapa nang takutan lawan jin? Jangan takutan lawan hantu, lawan api gin kada usah takutan. Cuma bila api baparak, bukah. Bukan takutan sama apinya, sama Allah yang kalu menyucul. Bukan sama api takutnya. Ini kaliwatan salah lalu jangan takutan lawan api. Api datang, hadangi, bungul. Habis sesengot. Bukah. Tapi bukahnya orang bertauhid takutan sama Allah. Di mana Allah yang ditakutani? Nampak di api. Apakah Allah belukuk di api? Kada. Apakah Allah iya api? Bukan. Kenapa nyawa tahu ada Allah? Unda tahu. Kenapa ceritanya nampak? Kisahnya nyata, karena api kada bisa menyucul. Tangluyuh sesengot unda berarti lain api nang menyucul, ada nang menyucul nih. Siapa? Itu pang nang dicari. Ada nang kada bertauhid, bukah jua dihadapi. Lancing jua, sama tejurungkup jua. Tapi takutannya lawan api, inya kada tahu di Tuhan. Sama bukahnya. La tulqu bi aidikum ila tahlukah. Jangan kau lemparkan dirimu kepada kebinasaan. Orang mahagam pakai parang kita hadangi lah. Nah, bukah pintar ai. Ambil kungfu langkah seribu. Bukah. Tapi nang betauhid bukahnya bukan karena takutan sama makhluk yang namanya parang, bukan. Yang betauhid bukah karena disuruh, jangan kau lemparkan dirimu kepada kebinasaan. Tuhan menyuruh bila parang mahaga bukah. Karena kalau pina Allah nang kisahnya ada di parang memati'i, bukah dulu. Mun Allah handak memati'i jua, terserah Allah, asi dulu suruh Tuhan. Bisa ai, bukah dulu, takelipit, sudah, ting, kena, innalillah, habis usaha. Tapi kada salah, usaha sudah jalan, syariat sudah berjalan, bukah, ni mahadang. Serahnya aja memilih. Kaca kurang lagi beler. Bunyi kebal. Ya kan? Kaya orang mementeh sapi itu jua bejarat, biar bejarat. Mun biji peler sapi takapit datang di mana inya kawa betahan. Parut sapi itu jua dijarat itu kuat-kuat mun mementeh sapi nih. Batis dia sakariup nintu nah nang di belakang nih mangapit lawan nang biji pelernya nitu. Ya Allah. 10 ikung menyembelih sapi, seikung aja nang dijarat di parut. Nang lain tu bisiki ja lagi. Nyawa handak kaya itu kah jar nah. Ya nang nah, boling kepala tu pang sapi, bungulan dah ini, apa bina. Ada nang seikung salah barabah badahulu sudah mah. Daripada bigi peler takapit, inya baik barabah badahulu. Kesian. Jangan dong salah sapi membenteh. Sapinya kurus, halus, membenteh sekampungan. Kayak mulai membunuh hantu aja lagi. Serbu. Rabah sapi. Baluman disembelih mati badahulu dah. Ahlinya, cari nang ahlinya merembanteh tuh. Kada lawan tenaga, lawan kepintaran. Sapi itu mun tenaga kalah kita, lawan kepintaran membenteh, dijarat batisnya. Nah, di mana batisnya dijarat? Tarik belawanan. Rabah am inya. Kayapa inya bapingkut batis takait. Buntut diingkuti, daku jar rabah. Bediri itu nah, jangan pina mudik koyo di belakang bediri. Batis sapi masih kecawai-kecawai. Banyak kejadian nang pak, inya sekali bagarak maka pas bigi peler. Ayo, kada lah. Raum dunia nah. Biar selawar lepis. Dapatnya sapi menyipak ikam. Bepikir dulu, sapi sakit. Inya sipak-sipak bahapal. Ini nang membenteh-benteh ni mulai koyo. Mulai kaya nang bisa kada kawa tanaga harat inya. Dibisai, dibisai, bisiki ja. Nah, nah minta kacak kata. Rabah am inya. Pembabanyaknya urang menyembelih sapi tahun ni kawa ditanduk sudah. Di mana? Di gulu. Ya kah? Salah kah? Munnya salah tagur. Pokoknya tahun ini pembanyaknya urang menyembelih sapi di gulu. Asa kada suah jua pang di buntut lah. Parang-parang penyembelih sapi tu dilandapi dulu, ni parang tabasan rumput diulah sembelihan. Ya Allah, maka beliau mintu nah menyembelih beduduk kah pulang. 15 kali teh menggayat, putihnya aja hanyar. Ya Rasulullah, jar sapi. Kadada lagi kah lading lain, Kai? Kacari nang lading dapur, kata bagus jua pada lading rumput. Anu, kai ini jua pulang. Ingkuti ja nyawa, pokok pagat aja kena. Pagat babila pagatnya. Lading nang tumpul lalu nitu digayatakan, nah, sapi makan celeng-celeng. Mingatakannya kena kai inya, awas pian, ulun tuntut di akhirat. Urang menyembelih ulun tu bedadas, nyaman ulun lakas mati. Binatang tu sudah siapnya untuk disembelih. Asal lah capat matinya. Ini kada, ya Allah. Takbir tiga kali dah, belum tahu pagat jua lagi. Mulai Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiga kali. Sampai wahdah la syarikalah nitu sudah mah. Kada pagat jua lagi gulu sapi. Ya Allah. Minjam lawan nang landap kah? Iih. Tukang sembelih, tukang sembelih tu mun kada pina kawa begagarak, rabahakan dulu sapi hanyar beparak. Ini kada umpat jua beparak. Lapas sapinya ayo. Biasanya sapi menyasah nang tukang sembelih bedahulu. Gara-gara nang ini udah matinya. Nah, kembali kepada tadi, bahwasanya kita seberataan. Kenapa jadi kayak itu? Disuruh, itu aja. Kenapa jadi perlu lawan api? Disuruh. Kenapa jadi maambil lading? Disuruh. Kenapa jadi minum obat? Disuruh. Dan logika banget, logika masuk logika. Kalau ke silahu disuruh ke tukang urut, logika. Nang ahlinya itu tukang urut. Munnya ke silahu datang ke tukang tambal ban, kada logika. Kada ada logika. Nah, jadi tinggal mudah-mudahan apabila garing kita perlu obat. Karena apa? Semata-mata disuruh. Apakah handak ampih? Kada. Mbah pang handak apa? Minum obat nih. Handak maasi. Itu aja. Urang menyuruh minum obat, minum ai. Bila tuntung minum obat, alhamdulillah, unda kawa melaksanakan syariat. Maharap ampih kah? Maunting ampih kah? Kada. Nang unda harap satu aja, maasi. Kenapa jadi nyawa kada maharap sehat? Karena unda maanggap garing itu nikmat. Kenapa nyawa maanggap garing itu nikmat? Karena itu anugerah Allah, Allah yang maulah. Datang di mana nikmat garing? Kepala sakit, parut sakit, liur kada nyaman, awak kada kakaruan guring, datang di mana? Ai, mun cagar maampuni dosa unda, kenapa unda harus menyangit? Mun cagar mahapus dosa unda, datang di mana unda maanggap bala itu bala? Unda kada maanggap kaya itu, unda maanggap bala ni mahapus dosa unda, mun mahapus dosa berarti nikmat bukan bala. Unda terima ini datang dalam hidup unda. Unda jadi baobat ini disuruh banar ai. Amun ampih, alhamdulillah. Amun kada ampih, unda katuju lawan bala nang ini, unda kada sangkal, unda kada menolak, unda tarima dengan lapang dada. Raditu billahi rabba wa bil islami dina. Syariat jalan, ridha jalan. Apalagi hidup nyaman. Nya nang salah tu kaini, syariat jalan, ridha kada, lalu pusang. Kenapa jadi beobat? Disuruh. Mbah tu pang perlu sehat. Kenapa jadi perlu sehat? Bagus sehat pada garing. Hadang dulu. Wani mamadahakan bagus sehat pada garing tu apa alasan? Kadang-kadang sehat bisa bikin orang sombong, kadang-kadang sehat bikin orang maksiat. Tacut bagus garing pada sehat. Bujur kada? Ampih jadi tacut. Tacut beheraan, pucat muha, kada seram lagi. Kenapa perlu banyak duit? Bagus sugih pada miskin. Hadang dulu, jangan menghina miskin. Kita menganggap bagus sugih pada miskin, kadang-kadang miskin lebih bagus daripada sugih. Sa'labah contoh nyata, dia berpikiran bagus sugih pada miskin. Tapi apa nang terjadi akhirnya? Memaksa lawan Rasulullah, bari ulun dua ikung kambing, bagus nang ada ja, jar Nabi, biar ja nyawa baju kada banyak, syukuri, menyukuri nang sedikit lebih bagus dari banyak tapi kada disyukuri. Kada, ulun kada kawa, ini sembahyang kada kawa umpat pian, kada kakaruan, bini ulun di rumah kada babaju mun ulun sembahyang. Doakan aja mudahan sugih. Kada usah gin, baik nang ada kaini ja, kena nyawa banyak nang talapas, tatinggal. Kada ulun bajanji, kada harapan mang aja, ulun makin nyaman, makin kena kawa baibadat, ujar Sa'labah. Pas julungi dua ikung kambing, beranak, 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 babanyak, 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 apa nang terjadi? Ka langgar Rasulullah kada turun lagi. Dia menganggap sugih lebih bagus dari miskin. Ternyata Nah, ini nang kita hadapi. Ini aja lagi nang kita hadapi. Sedikit belajar mengubah pandangan. Bagus sugih kah, bagus miskin, bagus nang dijulung, titik. Tapi syariat tetap jalan. Malam bila handak guring, kunci lawang. Mbah tu lawang tadi pulang kuncinya diingkuti atau diandak situ, terserah. Kamar kunci, duit simpani, hilang jua lagi. Raditu billahi rabba. Bagus saja. Nah, bila kawa menganggap bagus, kawa, surga dunia telah didapat. Kada kawa kaya itu guru ai, kada harapan pang, itu wali-wali ja. Nah, putus asa bedahulu. Patah semangat bedahulu, maka situ urangnya anu kencang hati. Kenapa jadi patah sebelum berjuang? Coba dulu. Kada kawa guru ai, kaya kita ni bubuhan wala-wala. Pasti maanggap bagus nang beduit pada kada. Terserah ai sudah. Ngalih tu. Ni urang handak malajari makrifat, urang handak menjulung ilmu rahasia. Inya beucap kaitu, lah kada kawa dijulung ai ilmu rahasia. An modal dapat rahasia kada cukup. Tapi tetap nang betoko buka toko. Tawarakan barang. Tetap ja berubah. Langganan cari. Nang ngaran Tuhan punya aturan kada kawa. Tuhan punya aturan. Nang terjadi ampun siapa? Ampun Tuhan kada. Sebutingnya lagi, ini ni nah bagus. Tadi kada payu, isuk kada payu, isuknya kada payu, tiga hari sudah sing payuan, jar urang bedagang tu kada pacah bujang. Bulik ke rumah, bagus saja. Bagus. Datang ke rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jar nang bini. "Kayapa habar?" jar nang bini. "Alhamdulillah." "Kaifa haluk?" jar nang bini. Ada ai balok di belakang situ. Urang kaifa haluk, inya pendengarnya kaifa balok. Alhamdulillah, jar nang laki. Mbah pang? Ya, alhamdulillah tu. Adakah duit, jar nang bini? Alhamdulillah kadada pang. Mun kadada tu jangan baalhamdulillah, jar nang bini. Han, nang bini ni hantu. Kada melihat nikmat nih. Kada, jar nang laki. Bujur aja hari ini kita kada dapat duit, tapi baras masih ada tuh. Bujur aja hari ini kada dapat duit tuh, di kulkas masih ada iwak. Bujur aja hari ini kada dapat duit tuh, sambal, gula, uyah, ada ai di wadahnya, di palar-palar ai. Bisi dua ikung undang. Basuh, disiang, barasihi, disanga. Sikung sorang dua laki bini, han, selesai. Cacapannya apa nang maulah nyaman? Handak padas banyaki parawit, handak masin banyaki uyah, handak manis banyaki gula. Ya Allah. Handak lawas makan undang tadi, jangan diigut, kucup aja. Bagus. Kada wani maanggap Tuhan kada mambari duit tu kada bagus, kada wani. Kenapa pinandu pang bahwa nang digawi Tuhan bagus? Tu urang pinandu ta, tu urang makrifat. Kada akan dibukaakan hijab siapapun. Mau dia laki-laki maupun dia pun perempuan, kecuali dia dulu mengubah pandangan, nikmat ataupun bala, bagus. Garing ataupun sehat, bagus. Beduit ataupun kada, bagus. Apabila ilmu inya mamadahakan bagus beduit pada kada, bagus sehat pada garing, bagus kaya pada miskin, maka ilmu itu adalah tidak bermanfaat buat diri dia. Malah memudarati, malah itu yang menyakitkan hatinya. Dikala dia sugih, betuyuk bisi duit, ada nang ditakutaninya. Napa? Miskin. Seberapa bahagia hati mun masih ada nang ditakutani, saapa jua bahagia hati. Ini contoh nih nang bubuhan nang anum-anum hanyar kawin. Malam pertama, kayapa malam pertama ujar bahagialah, tapi ada nang ditakutani. Nang dikutani ada. Misalnya rumah tu bahantu. Malam, malam pertama, tapi rumah tu bahantu, kada nyaman baulah anak. Hatan handak maanu cangang. Karena ada nang ditakutani, kada full bahagia hati. Ketika sugih ada nang ditakutani, yaitu miskin. Hatan sugih ja kada full bahagia, apalagi bujur datang miskinnya. Uma inya stresnya luar biasa. Hatan baluman ada hantu ja kaya ada sudah. Mau hatan mau kaya itu meliati, hatan mau kaya itu meliati pulang. Pas bujuran, beuh, hantu maginnya. Balum cungul aja sudah kada nyaman hatinya. Paham? Ini kita orang Islam, terutama Kalimantan Selatan, mudahan dibukakan Tuhan rahmat hati. Kita ubah pandangan, jalankan syariat sesuai prosedur, jangan berubah. Yang bedagang tetap bedagang, ya. Yang bejualan tetap bejualan. Kalau pang bah mangaji tasawuf ampih bejualan, kada. Nang dicari ini menyamakan pandangan, nikmat dan bala sama. Garing dan sehat sama. Nah, cuma selama ini jujur kita urang awam ni malainakan pandangan. Dasar balain. Hatan baduit tu, muha dasar lain. Pang kada baduit, muha dasar lain. Ubah. Nah, jamu. Asing duitan lah. Bila nang baduit lah. Han, karena kita punya tanggapan, ada ilmu sesat di hati kita, bagus sugih pada miskin. Masya Allah, kita lihat orang-orang saleh ketika garing, mereka menganggap hari raya bagi mereka. Allahu Akbar. Garing aja kawa belolocok. Garing aja maantarakan nang maelangi. Garing, datang urang maelangi diantarakan. Pian ni jar garing kawa jaka bajalan. Kada papa jar sidin, nang garing tu tangan batis kada. Tangan aja kasih lahu, batis kada, aja kuantarakan ikam jar sidin. Belolocok. Tanganku ni jar sidin lawas dah patah, cuma hanyar aja diurut. Bujur ai, mun kujur mintu mau lah. Tanganku ni nah lawas dah patah. Tangan berataan ai. Ni patah, tangan ni patah. Mun nolak kada patah. Mun kada sing patahan, sing ini. Awalah nah, nyupir motor ini ya. Apa? Tangan kita nih bepatah-patah, bedarah-darah pulang. Cuma kada kaluar. Kawa melolotui hatan garing. Kenapa? Karena kadada masalah. Bagus sih. Hatan dapat duit belolocok, hatan garing belolocok, dasar locok. Ya Allah. Ada kita, ya Allah. Sehat aja gin gugup lawan garing. Padahal garingnya belum bailang lagi. Habar datang gin kada bahabar jua, balum lagi garing. Cuma takutan sudah. Kalu nda garing, kalu nda garing, kalu nda garing, musiah nda garing, musiah nda garing. Pas garing, mati langsung. Takutan dahulu. Balum garing kah? Jadi nang anum-anuman nang ini ikam sekolah-sekolah, kuliah-kuliah. Apa tujuan? Ngaran gin sekolah tu cari ilmu, mun bailmu tu balampu jua sedikit. Munnya kada bailmu kada balampu, ngaran gin kada bailmu. Ayo, baulah anu roti pisang kada bailmu, kaya apa? Kadap. Apa nang badahulu dibuat? Kadap. Roti pisang lah ya. Nukarainya roti sabuting, pisang sabuting. Bungul. Ya lah, bapikir saranganan. Kada balampu. Betul, cari ai adonannya. Adonannya napa? Roti pisang. Sudah aja, roti tatak-tataknya lawan gunting, buatnya ka wadah. Betul, buatinya pisang, nyalainya satumat api, pajahinya roti pisang. Kada balampu, ya bahapal. Asa bujur dah. Nah, jadi sudah roti pisang unda jar. Roti pisang nang apa nang ini? Nyebung. Jadi nang sekolah bajajahit bisa bajajahit kena, ya Allah. Oh, behimat kuliah sampai bisa menjahit, muntung urang gin kawa dijahitnya. Nah, cara menjahit tangan, siku, ya Allah, belakang, pinggang, jangan sampai kena urang timpang sabalah. Ya Allah, Allahu Akbar, prek, jar rambut. Kada bisa menjahit. Nih, siku urang kekencangan. Selawar jua pulang, kayapa cara menjahit selawar? Nah, belajar sampai bisa. Ya Allah, nang ngaran handak bermanfaat kada ilmu. Ya Allah. Sekolah pulang cara menyalai lampu nih. Nah, ya Allah, talinya, picikannya, kekuatan tali, tali terlalu tipis, listriknya terlalu gonol, misalnya bisa tabakar tali, ya nang kebakaran dah. Talinya halus, tegangan tinggi, ya nang luyuh. Itu takuni nang ahlinya. Ada kita nih sambung berai. Oh, bejumpai tali kaya dadayan. Tali listrik nih, nang ka WC sabuting, ka kamar sabuting, ka tetangga rumah sabuting. Itu gin kawat. Nah, nang baju juntai itu cawat diandaki pulang. Pulang dirapiakan tali di dalam rumah tu nah. Kada apa-apa pang. Nang ngaran gin tahambur. Nah, dirapiakan, belajar. Nah, talinya kaya apa? Anunya ya kalo. Cucukannya ini nah, bilanya sebuting, bila dua, bila tiga, boleh kada? Betakun lawan nang ahlinya. Nah, belajar ai. Ada kita nih tahu biasanya tik tuk tuk nyala sudah. Picikan nih talinya atau kisah. Sama nang sound system jua. Ya kalo belajar menghidupi nang ini nang diputar, menyaringi nini nang diputar, maubah suara supaya bebungas nini. Nang model ada urang betiga, a e, a e, echo ngarannya han. Itu maulah satu jadi dua. Kita bapander a a ya jua mululu. Belajar kan. Oh, ini echo ngarannya, oh, ini treble, ini bass. Nah, ini semuanya ini ngarannya ampli. Nah, ini power ngarannya, ini listrik, ini lampu. Nah, ini besi semuanya ini ngarannya. Belajar, mun ini diputar, nah, benyaring, mun ini diputar, anu suaranya belain, mun ini diputar, anu pusing sidin. Nini nang diputar. Nini diputar-putar, nyata pusing sidin. Han, dimapa lagi ulun ni sudah, ulun ni kada mau nang. Makanya apa lagi supaya nalah pelajaran ini jangan tersinggung, jangan menganggap hatan himung kajal ilmu, hatan himung kajal. Jadi himung tuh kaya muntung hati pian tuh banganga, masukakan roti peranggi. Amun nang jana mendangarakan pengajian guru lagi. Udah sedih 15 tahun itu. Bilang reda lalu muha udah senyum-senyumnya. Lajari ja ilmu nang ini bulik ke rumah. Apa jar nang bini nang guru Juhudi sampaiakan tadi? Unda gin bingung ya, aneh. Unda gin bingung ya. Pusang. Kababanyakan masalah pusang. Namun sawat nang kaya ini nah, tetawaan nang kaya ini nah, kan banganga hati nah. Lalu masuk ilmu nyaman. Jadi bulik tuh kena senyum. Ya nang kadang-kadang unda di pengajian guru Juhudi itu nyujar bahagia banar. Nyawa nang bahagia, unda mau mikirakan. Andim apa lagi? Allah, Allah. Mudahan nang rami di sini nah, mudahan rami jua di akhirat. Kita nih harus melihat nikmat, kada boleh melihat bala lagi. Pokoknya ini nikmat, ini nikmat, ini nikmat, ini nikmat, nikmat semuanya. Apalagi sudah ada bala. Paling bebinian melihat bala, balaki. Ini apa lagi sudah. Ulun guru ai kada begawi, kaya apa caranya supaya begawi? Bagarak. Mun badanai datang mana begawi? Ini apa lagi? Anu guru ai, ijazah ulun anu nah, masuk ke sini, japayakan pang supaya diterima. Nah, apakah japaian pian? Nah, han, imbah dijapayakan datang telepon 2 hari, guru alhamdulillah ulun diterima. Di mana begawi? Di Begau. Allah. Takakajut jua guru. Alhamdulillah. Nah, artinya kita santai. Sekolah sudah, kuliah sudah, terusakan. Kena mendaftar begawi ini jurusan sesuai. Nang ekonomi, ekonomi. Nang biologi, biologi. Nang matematika, matematika. Matematika tu baguna sagan apa gerang? Keuangan. Nah, dihitung lah. Mulai bahari ya, matematika tu dihitung. Kawa sagan membangun rumah, ya Allah. Kalau semennya seini, batunya seini, tambah ini kali ini, maka jadi bangunannya kaya ini. Maka bila cucuk lawan anggaran pasirnya, apanya berataan, bangunan akan kuat. Bila pasirnya banyak, misalnya batunya sedikit, semennya pulang sedikit, maka akan runtuh dalam beberapa hari. Misalnya, kaitu lah ilmu matematika tu, bangunan tu ada kaitu lah. Nah, ikam bola tihang, misalnya pasirnya banyak, semennya sedikit, sesendok. Datang di mana berdiri? Rabah, aduh sama hadang sejam, rabah tu tihang. Semennya sesendok. Ada ilmunya tuh, semennya berapa, batunya berapa, ya Allah. Nah, batu napa nang keriting tuh? Karol apa? Kerol apa? Koral. Ikam ni kada madahakan jua. Aku bungul dipadahakan, pas saya bungul berataan. Dipadahakan. Koral lah, kada kerol, kada lah. Kerol tu batu nang keriting tu lah. Kerol. Nah, jadi kada urang belajar tasawuf kada menyuruh ampih dunia, tapi terusakan. Cuma, nah itu tadi. Jadi mun ada nang sekolah doktor tahu jua ya Allah. Nah, sekolah doktor bujur-bujur. Kena bilanya minyak gas dicampur lawan bawang habang, disangakan ke batis, ampih sakit parut. Nah, ya Allah. Jaka kada doktor madahakan kada harapan. Oh, minyak gas, gisang itu, oh, dagu aja bakantut bukan tukang gisang sudah. Jamin bebau. Kantut bilang hapus. Orang sakit parut tu 5 hari dah ada bakantut. Dapatnya bakantut jar. Jamin tu aja gin babunyi. Jangan nang tukang urut, nang ampun diri ja siup. Imbahnya beheraan pulang, napa nang dicampur? Teh napa? Teh tuha lah. Nah, tuha-tuha tuh teh. Ya lah. Nah, minumakan ampih. Nang baras dijarang disanga tu napa? Nah, bila beheraan, kada kawa lagi ditutup keran burit nih. Enggak titikan. Miris. Jarang baras, jarang disanga. Ya kah? Insya Allah tumbuk. Ya Allah, bari tumbuk pang. Minum banyunya. Babismillah lah dulu jar. Oh, mai mulai bahari babismillah. Bila minum tuh babismillah, kada mahadang nang banyu nang ubat dingin itu. Hah? Aneh lagi obat bin ajaib. Cigu. Maka kakanak-kanak. Apa nang diambil? Nah, lampinnya, benangnya andak ke sini. Kakanak mencigu. Ya kaya itu. Inya kada mau pang bapadah. Sakit kada mungkin, inya hanyar lahir kada bisa bapandir. Diandak kaya itu. Oleh karena itu, coba belajar sekolah dokter. Tapi jangan obat tu dicampur kimia mangimia. Nang maolah penyakit tambah nang hanyar. Kalau handak menyembuhakan orang, bujur-bujur nyembuhakan orang. Iya kalo? Siba ubatnya. Urang nang apa tadi? Sakali mah diteliti. Hera sakalinya. Teh nang itu. Katulangan. Aneh jua ubatnya. Urang nang sungsang lahir, tangannya culup, minum mendusur tulang. Takutan melihat burit urang tadi, Pak. Bukah tulang, bungul ja tulang burit. Napa nang ini? Ajaib. Kalau sudah obat dicampur kimia dengan bermacam-macam kimia, kita tahu secara kesehatan kimia itu merusak. Minyak lamak becampur kimia lawan minyak lamak kada becampur kimia, lain rasanya. Ya, belajar, sekolah, nah, kaya apa supaya sehat, nah, kaya itu nah. Kasilahu. Kasilahu tu kada kawa dibawa macam-macam, kecuali ke padang tukang urut, gitu lah. Nah, gulu kasilahu, nah, kada kawa begarak nah jalan. Paksa datangi tukang urut. Nah, diurut sidin. Nah, batuk, nah, jar, ya, nyaman, jar. Cubai datangi tukang talakin. Sini bacakan di sini. Apabila datang penyakit kasilahu, jangan takut, jangan gentar, jangan siup. Sesungguhnya kasilahu itu makhluk daripada makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apabila datang kemudian selesma, maka selesma itu makhluk Allah Ta'ala jua. Apabila inya betakun siapa Tuhan nyawa, maka kada usah didangari, karena inya kada akan betakun itu. Tiwas ja mendatangi tukang talakin. Kan dimapa lagi? Nang pembangunan, pembangunan nih, amalakan ilmu ikam. Semennya berapa, koralnya berapa, pasirnya berapa. Jangan sampai membangun masigit diakal-akalani. Koralnya sedikit, pasirnya sedikit, semennya sedikit, bepadah tuntung. Jamaahnya nang banyak nang kaya ini misalnya. Langgar. Allahu Akbar. Urang minta galam anam buting di bawah, diulahnya dua aja. Kada maamalakan, inya jua nang bapadah anam, karena ilmu matematikanya harus anam. Kenapa? Cagar manahani tihang supaya kuat, diulah kena susunduk, nyaman badiri ulin, ya kalo? Lalu baulah tihang, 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 lalu baulah papan, mintu lah, baulah papan, hanyar badiri bangunan. Pas diulahnya dua aja, kebayanya pulang. Allahu Akbar. Datangan jamaah nih. Allahu Akbar, tegui. Imam takipai, makmum takipai, tapi bubuhan wali kasinggarakan di peceran tetap sembahyang. Bungul, ampih dulu, ampih. Kasian kawan nang burit kena galam dah. Kada gagampangan, ada sakit kan nah, jadi burit. Burit kena galam kada gagampangan. Kada boleh baampih jar. Kenapa kada boleh baampih? Burit tatajak di mata. Langgar baguyang. Gempa saku jar imam. Gempa nangapa gempa? Galamnya kada kuat. Tihang ulinnya kada kuat. Pakunya pulang sabuting ja. Di hujung sana lawan di hujung sana, ke tangah kada bapaku. Belem aja. Coba nang bidang bangunan amalakan bujur-bujur ilmunya nang ahlinya. Nah, Allahu Akbar. Oh, mic-nya sesuai lawan ilmunya, ya lah, bangunannya sesuai. Kada gagampangan. Datang angin puting beliung, selamat, rumah urang habis, langgar tu ja nang kada. Oh, ngarannya pang langgar tu tolak angin. Ngarannya tu nang harat langgar tolak angin. Allah. Kada ada pang lah bisi langgar ngaran langgar tolak angin. La ilaha illallah. Tadi bunyi tadi isya kada? Jam ku ni hanyar jam 5. Ini mungkin kita membayangkan di Mekah persiapan orang sudah handak melaksanakan apa? Ibadah haji. Kita selalu mendoakan mereka-mereka, terutama jamaah Indonesia, semua diampuni dosa oleh Allah. Kaya apapun salahnya mereka, kaya apapun kekurangannya mereka, kaya apapun cacatnya mereka, semoga dosa-dosa mereka diampuni Allah dan semoga amal ibadah mereka diterima oleh Allah. Mudahan, mudahan. Tulak kada sudah mendoakan barang. Dan yang kedua, perlu ulun ingat, malam Jumahat kena sekali perai. Sekali ja, malam Jumahat kena ja perai. Jadi Jumahat dudi, insya Allah nang nyata ulun turun. Pian serah ai. Pian nih jua turun kah kada, kada melapor jua. Pian kada turun, kada tahu urang, mun ulun kada turun. Heh, guru kada turun jar, hanya nang kenal lah. Mun pian kada turun. Sekali turun berarti sudah ai penutupan, hanya turun pulang. Minta rela lah sekali ja tuh, perai sekali ja ulun, karena suasana masih apa, hari raya ya itu. Rasanya hari raya hari Ahad labih sehari. Insya Allah. Nah, jadi kita setelah paham sudah Allah, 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 apa sekarang? Kita harus berusaha menyamakan pandangan dan menyatukannya, bahwa nikmat dan bala sama. Dulu mungkin kita membeda-bedakan. Nikmat itu lebih bagus, bala kada bagus. Terlalu jahat hati kita dengan Allah. Padahal dua-duanya adalah pemberian Allah dalam bentuk yang memang berbeda, antara madu dengan ampadu. Tapi dua-duanya sama-sama meolah sehat. Mana ampadu, mana madu, kada usah dibicarakan. Karena madu dan ampadu dua-duanya sehat. Kada usah memilih handak madu ataupun handak ampadu. Pokoknya dua-duanya sehat. Misal aja pang lah. Nah, mudah-mudahan nang sekolah lancar sekolahnya. Nang kuliah lancar kuliahnya, nang berumah tangga tuntung pandang berumah tangganya, nang bausaha mudahan banyak rezeki nang halal dan baberkat, nang hajat-hajatnya ada mudahan dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila kita menghadapi sesuatu yang kada cucuk lawan liur kita, kita harus mencoba belajar semua itu baik buat diri kita. Walaupun berat dan susah, maka kita terima dengan husnudzan. Kita ingin dekat dengan Allah. Kita kada handak bahual dengan Allah. Kita handak parak tarus lawan Tuhan. Amunnya tahual, takalahi, tasambat Tuhan kada bagus, memadahkan gawian Tuhan bala itu kada baik, maka kayanya kita jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan paham. Mudahan paham. Nah, jadi beberapa minggu sudah membahas ma'rifat hingga sampai terakhir malam ini kepada bahwasanya kita melaksanakan sesuatu karena disuruh, bukan karena menuhankan sesuatu itu. Kita meminum obat karena disuruh, bukan karena menuhankan. Karena obat ceritanya kada pernah bisa menyembuhkan. Kita tahu betul. Kenapa jadi api dipakai ketika memasak? Karena disuruh, bukan karena menganggap api itu umpat memasakakan nasi. Kita mengambil lading kalau menatak daging. Kenapa lading nang diambil? Karena Allah yang menyuruh. Bukan karena menganggap lading itu bisa memagat daging. Enggak, kita udah ngerti lading enggak punya cerita memagat daging. Tapi Allah menyuruh, bahkan tidak sah sembelihan orang kalau tidak dengan besi. Misalnya lawan benang inya menyembelih sapi kada sah. Misalnya lawan sembilu inya menyembelih sapi kada sah. Apalagi lawan tangan. Karena bahari ada urang nang pina menanampilakan ilmu kepahlawanannya. Tuan guru handak menyembelih sapi hari raya Idul Adha. Hah? Sapi nang itu kada mau rabah. Kada mau rabah. Habis aja. Maka tali-tali kapal sudah. Kada mau jua rabah, pagat ada nang mailmui. Lalu ujar sidin, "Eh, nang bailmu, kada usah batatampai. Kita ni urang bakurban, kasian urang hadang-hadang, kalalawasan sapi kada mau rabah." Baranai ja kada mau mangaku-ngakunya, masih melawan. Banteh pulang kada mau rabah, badiri pulang, ada ilmunya nih. Mau dikasihani oleh tuan guru, kasian urang mahadang-hadang 2 sejam labih dah asli rabahan jua. Ambilakan pang di sidin benang bola. Benang bola tu, benang bola tu rutus lah. Ambilakan pang di sidin. Bajapai sidin, jaratakan ka batis sapi. Jarat ai, rabah. Berarti taharap sidin lagi ilmunya. Tali kapal aja pagat. Ini benang bola. Sapi, ya, jarat ai. Pas menyembelih. Nang ngaran inya talawani sudah, ambil sidin lading, digayatakan sidin ke gulu sapi, kada pagat. Padahal parangan ini landap. Apa jar sidin? Jangan begaya pang. Jangan begaya pang. Masih melawan. Nah, berataan nang bakorban kumpul di sidin. Ikam ridho kah? Kada sah sembelihan ini. Kenapa, Guru? Ini lawan lading atau mau? Ada nang melawani. Kada, Guru ai, mun kawa pakai lading ini ada nang melawani. Urang sudah kada mau nah. Lain sudah, Guru ai, jar. Sapinya halus jua. Lapas sidin parang, cincing sidin tangan, bismillah, pagat gulu sapi. Talawani urang bisi ilmu. Lawan tangannya pagat gulu sapi. Nah, kada sah apa? Lawan tangan. Sama ayam tu, imbah disembelih lawan lading, set, culup ke banyu panas. Matinya tu kada lawan lading, lawan banyu nang manggurak tadi matinya. Kada sah. Jadi mun manyembelih ayam tu ganakan dulu sampai inya mati, hanyar culup ke banyu panas. Diingkuti boleh lah, Guru, jar. Imbah disembelih tadi, ingkuti ja. Karena bilanya kita melakukan sesuatu tanpa lading, ayam itu mati, maka kada sah sembelihannya. Contoh, apabila imbah disembelih kita culup ke banyu panas, kan tanpa lading gin, ayam hidup culup ke banyu panas, hidup ke mati kah? Mati, kada sah sembelihan kita, karena ini memati'i. Amun mengikuti ja ayam kaitu nah tanpa lading nih, nah hidup ke mati kah? Hidup berarti kada apa-apa. Batang sakali angkuti ini asa jangan hampas pangkung itu aja. Kada boleh jar, kada boleh dipingkuti jar, karena mati di tangan. Bagus mati di tangan pada belibis mati di tarabang. Kada boleh diingkuti, pas sembelih belibis, lapas ai nyut tarabang, maka ke subarang sungai. Nukar 10 ikung, 10 ikung tarabang. Maka mintu bilang saatnya tarabang, dadah. Ingkuti, kada apa-apa, kadada mati ayam karena dipingkuti. Ayam tu mati mun dicaburakan ka banyu panas, mati inya. Nah, itu mah kada bulih. Mati dulu hanyar caburakan ka banyu panas, hatan maapa. Nah, cabut anunya nih, bulunya. Nah, amun dipingkuti kada mati, kada ingkuti gin, ingkuti sampai inya mati. Dah, andak higa, sembelih pulang, ingkuti pulang. Nah, takana itih. Punggut, punggut mati kada. Mulai urang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, batakbir, basembahyang subuh, sampai urang hatib tuntung mahutbah, itik tu masih bajikir lagi. Babila mamakaninya, maka bajanji lawan urang kampung bahari raya datangan. Makanannya itik lima ikung nah. Kali limanya nah, maka duduk babulat pintu pulang bajikir nah. Imbah tu didangarakan nang balima ni, nangapa mbah disambelih nah, baunggut-unggut kaytu nah. Sakalinya nya itiknya mah, Allahu Akbar, Allah. Kada tuntung lagi batakbir. Dan jadi menyembelih itik tu mun kada bisa, jangan sampai telinganya nang disembelih tu kada bisa ngarannya. Atau muntungnya nang monyong nitu sembelih, nitu aja kawa apa. Coba belajar lo menyembelih itik. Jangan sampai tabalik mata jurang. Mun menyembelih tabalik mata, kalau pina batis kawan banar itu. Menyembelih kena ke belakang tu tabalik mata ngarannya. Atau tabalik lading ya, tabalik lading di mana apa dapat? Tik, tik, jangan bakajian, tik. Jangan bakajian, napa jangan bakajian? Seorang tabalik lading. Menyembelih di padang kadap. Lading hulunya bulat, mana muka mana belakang kada tahu. Bentuknya sama. Tik, tik, jangan bakajian, tik. Tik, jangan bakajian, tik. Supan dah, tik. Ada astagfirullah, ya tabalik. Kada bisa menyembelih itik. Nah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Ke sini dulu, insya Allah Jumahat berikutnya, imbah hari raya ya. Ini kan hari raya, raya hari Jumahat sekali ya, Jumahat nang kedua kena belajaran aja, insya Allah. Taampun minta ridha, wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la